Gogo, ungasalikhaleli ngenhlupho lezi bakithi. Uthi kunjani? Ngithi ngenhlupho lezi bakithi asisabonananga njengoba lathi Bakithi ba. Ah, bakithi kunjani khona ngapha eSouth Africa bakithi ba. Ngale siyazama gogo. Ah, mama sibili. Njengoba sesithola sokungamangcwaba sokuyabe sokunzima kubuhlungu. Bakithi mkhwenyana wami ba. Ah, mama sibili. Akwenze phela wena sipikile manje. Hawu, awusibari ngabantu abaqinileyo lawa ma-oledi. Ah, ungazakhuluma nami ngale ndlela manje. Kathi kuyaliwa yini ma-oledi? Manje uyasifaka bantu. Ah, Awusibari ngabantu abalemzimba phela ma-oledi kumele bezuze ukudla. Lali seliphonga uzihlupha gogo. Ah, Ha? Ah, lapha kudliwa sona sinkwa leso bakithi ba. Sure phela. Mkhwenyana wami bantu. Ah, bani. Hayi. Ah. Seliphonga uzihlupha gogo lithi thina sisadla yini? Ah, mama. Asidleni sibari. Ah, kuyadliwa lapha kithi. Yabantu nje sesiphonga ukuthi Ah, hey bani. yeah. Ah, kungathiwani bayaphila kodwa khwangale. Ah, ngale baziphilele kakhulu ngale. Mayi, kanti umsebenzi wakho kutsho yikuplasta khona ngapha eSouth Africa. Ah, angizwa gogo. Hayi, bona ngendlela yokugcoba ngayo idobi bathu. Ngithi umsebenzi wakho kutsho yikuplasta khona la, ngibona indlela yokugcoba ngayo bathu. Ah, mama sibili. Ah. Ungathi ubutsotsi. Ah, kangithi ukudla kwalezi nsuku basokubona kwakuyimbijanyana. Ngokubona indlela engibanga ngayo bathu. Ah, Hayi gogo. ah, ukhululekile usibari. Ah, bakithi hayi kuphonga ukukhuluma. Ah, uma oledi ankela ungaphika ngaye. Ah. Angeke udle ube right emzimbeni. Andi phela. Hayi. Kodwa hayi lapha sengidede sibari. Ah. Mayi, bakithi bathu. Mayi subuyithatha bathu umuntu esidla. Hayi hayi. Kuyonakala ma oledi. Hayi. Sizathini? Ya mama sibili. Ithi mina watch out, be careful.